lontan mo'nn marse, bann miray pankor tonbe. Zame to finn abandonn mwa. Kone tou pe sanze, parski nou'nn gagn laviktwar. Zame to finn abandonn mwa. To promes li vre e to fidelite zame pou sanze. Mo dan to lame, mo konfians li an twa, zame to'nn deles mwa. Lanwit pa pou kontigne, to parol pou akonpli. Mo leker pou sant to bann louanz. Zezi, to tou pou mwa. Gard mwa dan to lamour. Mo leker pou sant to bann louanz. Hey. To promes li vre e to fidelite zame pou sanze. Mo dan to lame, mo konfians li an twa, zame to'nn deles mwa. To promes li vre e to fidelite zame pou sanze. Mo dan to lame, mo konfians li an twa, zame to'nn deles mwa. Non, zame. Oh, oh, Wi, mo'nn trouv twa, to'nn pous bann montagn, e wi, mo krwar ki to pou fer li ankor, to fer sime kot pena sime, e wi, mo krwar ki to pou fer li ankor. Wi, mo'nn trouv twa, to'nn pous bann montagn, e wi, mo krwar ki to pou fer li ankor, to fer sime kot pena sime, e wi, mo krwar ki to pou fer li ankor. Ki to pou fer li ankor. To promes li vre e to fidelite zame pou sanze. Dan to lame, mo konfians li an twa, zame to'nn deles. Egliz, bonzour. Mo atann ki tout un chacun nou port nou tre bien e ki nou pe progrese dan set sezon de zenn. Nou ariv azordi o setiem zour e mo kone ki Lesegner so regar li lor nou. E mo lir dan le Psaume 34, enn psom de David, e li dir ki, je bénirai, dans le verset 2, l'Éternel en tout temps. Sa louange sera toujours dans ma bouche. Que mon âme se glorifie en l'Éternel. Que les malheureux écoutent et se réjouissent. Exaltez avec moi l'Éternel. Célébrons tous son nom. J'ai cherché l'Éternel et il m'a répondu. E mo sir ki Lesegner li pe reponn nou kouma nou dan lezenn e lapriyer. Les nou glorifie e exalte Bondie de tou nou leker se matin. Amen. Love you, Lord. We love you, Lord. Oh, we worship. Love you, Lord. Oh, we love, we love you, Lord. God. We love you, Lord. Oh, Lord. Oh, kontan twa. Parski to telman bon. To telman bon. To telman bon. Telman bon. Nou bizin twa, Zezi. Mo Bondie pwisan, zame li pou fayir. Wi, li tou pwisan, pli gran ki nou panse, pli gran ki nou dezir. Li fer bann gran kiksoz. Mo Bondie pwisan, zame li pou fayir. Wi, li tou pwisan, li pli gran ki nou panse, pli gran ki nou dezir. Li fer bann gran kiksoz. Eleve, li finn vink lamor. Li vivan, mo Bondie pwisan, dan so nom mo ena laviktwar. O Segner, mo Bondie pwisan. Oh, Mo Bondie pwisan, zame li pou fayir. Wi, li tou pwisan, pli gran ki nou panse, pli gran ki nou dezir. Li fer bann gran kiksoz. Bondie avek nou, li dan nou kote, li pou fer enn sime. ki nou panse, pli gran ki nou dezir. Li fer bann gran kiksoz. Eleve, li finn vink lamor. Li vivan, mo Bondie pwisan. Dan so nom, mo ena laviktwar. Mo Segner, mo Bondie pwisan, eleve, li finn vink lamor. Li vivan, mo Bondie pwisan. Dan so nom, mo ena laviktwar. Mo Segner, mo Bondie pwisan. Bondie avek nou, so lagras kondir nou, zame li pou les nou, zame li pou les nou. Wi, li pou nou, so lebra gran ouver, zame li pou les nou, zame li pou les nou. Bondie avek nou, so lagras kondir nou, zame li pou les nou, zame li pou les nou. Wi, li pou nou, so lebra gran ouver, zame li pou les nou, zame li pou les nou. Bondie avek nou, so lagras kondir nou, zame li pou les nou, zame li pou les nou. Wi, li pou nou, so lebra gran ouver, zame li pou les nou, zame li pou les nou. Bondie avek nou, so lagras kondir nou, zame li pou les nou, zame li pou les nou. Wi, li pou nou, so lebra gran ouver, zame li pou les nou, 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 zame li pou les nou. Eleve, li finn vink lamor, li vivan, mo Bondie pwisan. Dan so nom, mo ena laviktwar. Mo Segner, mo Bondie pwisan, eleve, li finn vink lamor, li vivan, mo Bondie pwisan. Dan so nom, mo ena laviktwar. Mo Segner, mo Bondie pwisan. Mo Segner, mo Bondie pwisan. Mo Segner, mo Bondie pwisan. Oh, to pwisan. Oh, nou ador. There's a table you've prepared for me in the presence of my enemies. It's your body and your blood you've shed for me. This is how I fight my battle. There's a table that you've prepared for me in the presence of my enemies. It's your body and your blood you've shed for me. This is how I fight my battle. And I believe you've overcome, and I will lift my songs of praise for what you've done. This is how I fight my battle. This is how I fight my battles. This is how I fight my battles. This is how, this is how I fight my battles. This is how I fight my battles. This is how I fight my battles. This is how. Yeah. It's how I fight my battle. In the valley, I know that you're Powerful. Your name is so powerful. Sing of your glory. Your name is so powerful. Then we shout your name, Jesus. Your name is so powerful. The name above all names. Your name is so powerful. Sing of your victory. Your name is so powerful. We've won the victory. Your name is so powerful, Jesus. Your name is so powerful. There's power in the name of Jesus. Your name is so powerful. His name is Jesus, Jesus, Jesus. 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 You're the name above all names. So powerful. Jesus, so powerful. So powerful is your name, oh Lord. Oh, Jesus. Yes, you are. And this is how I fight my battles. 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 This is how I fight. In your name. Your name, In your name. I have the victory. Oh, I have the victory. I have the victory. Oh, my Lord. Father, we have come to bow down in worship, lifting up our heart, we bow down in prayer. Father, Father, we have come to bow down in worship, lifting up our hearts, we bow down in prayer. Hallelujah. Aleluya. Aleluya. Lover of my soul. Hallelujah. With all of heaven, we are singing. With all of heaven, we are singing. With all of heaven, we are singing. With all of heaven, with all of heaven, we are singing. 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 We sing with the angels. All the angels cry out, "Holy is the Lord God." All the earth replies, "Holy are you." All the angels cry out, "Holy is the Lord God." All the earth replies, "Holy are you." All the angels cry out, "Holy is the Lord God." All the earth replies, "Holy, you are holy, Lord. You are holy, Lord." Yes, you are. You are holy, Lord. Yes, you are. You are holy, Lord. Sing with the angels, you are holy, Lord. You're so holy, so holy. You are holy, Lord. So holy, so holy. Worthy, you are worthy, Lord. You are, oh yes, you are. You are worthy, Lord. Oh, you are worthy, Lord. So worthy, so worthy. You are worthy, Lord. So worthy, so worthy. You are worthy, Lord. Yes, you're worthy, you're worthy. You are worthy, Lord. Gloire à Dieu. Ce matin, mo anvi abord enn size ki mo kone li finn kapav et prezan dan nou lavi e petet mem nou ankor fer fas a sela. Des hommes de Dieu, mem bann patriars, mem, e nou trouv bann psalmis, e mem dan le Nouveau Testament, nou trouv ki ena plizier personn ki fer fas a sela, setadir konsernan laper. Dan set semenn de zenn, finn ena, dan mo konsekrasion personel, enn moman kot la, Lesegner inn diriz mwa e inn amenn mwa pou kapav afront sela. Kifer afront li, zot pou kapav poz lakestion e pou dir ki eski li pa evidan. Parfwa, laper, li kamoufle li. E dan enn sertenn sans, seki nou pa konsian de li, si se ne ki kan la nou ena pou fer fas a enn sitiasion ou nou fer fas a enn kiksoz ki kot la nou al dekouver ki ofon, laper li ankor kelkepar inn kasiet e nou trouv kanmem bann konsekans. E enn de bann konsekans, seki de laper, li kapav et kot la nou vinn inaktif, nou vinn kelkenn ki per pou azir, per pou fonse, per pou avanse, per pou oze, per pou vreman donn noumem a seki Bondie inn depoz dan nou leker, donn noumem plennman a lavizion ki li inn akord nou. Me se matin, mo krwar ki nou pou ansam kapav afront sela, nou pou kapav deal avek li e nou pou kapav vreman vink li avek Lesegner dan nou kote. Kan nou parl de per, ena bann per natirel, ena dan lesans ki petet nou kapav al fer roller coaster e kan nou pe desann e nou kone ki nou santi an nou ena enn sertenn laper, me ki toutswit apre, ebien, li kit nou, e sa, li inpe natirel. E par kont, nou trouv bann laper reliziez. Kot la, si nou pa pe konform a bann reg, nou pa pe konform a, ebien, bann rit, et cetera, nou santi enn laper ki vini. E bann dimoun ki ena bann tel laper, se pa neseserman bann dimoun ki pros avek Lesegner. Pena proximite avek Lesegner, me ena plis proximite avek larelizion, avek reliziozite. E nou, nou bizin demark nou de sa, parski nou bann om, bann fam de relasion. Relasion avek Lesegner. E nou konpran osi ki ena enn sertenn laper ki apel la crainte de l'homme, la peur des hommes, ki dimoun pou panse, ki lezom pou panse, ki zot lopinion, e nou trouv nou vasiye. Kot la, parfwa, nou pe pret lorey a lopinion des hommes, e kan nou pe pret lorey a lopinion des hommes, nou trouv nou pa pe ekout, ebien, lavolonte e lopinion du Seigneur. E sela, li pa bon, e nou bizin kapav osi sirmont seki apel la peur des hommes. Nou trouv osi ki dan Ezai, le chapitre 11, le verset 1 à 3, laba nou tann ki Lesegner Zezi, e mem avan ki li vinn lor later, e ceci était écrit à son égard. Kot la, la crainte de l'Éternel, li pou et, ebien, parti integrant de so lavi. E nou kone ki sa, lakrint la, li diferan. Kot la, nou ena respe, reverans, e osi kot la, nou obeisan a Leternel. Sa, se pa enn lakrint ki nou bizin debaras nou. Okontrer, nou bizin ena lakrint de notre Dieu. Me kan nou regard lefe de laper lor let imin an zeneral, me se matin, mo pe koz a nou, legliz, nou al trouve ki laper, li ena enn lefe ase spesifik. Seki kot la, li paraliz nou, li blok nou, e li anpes nou azir, li anpes nou mouvwar. Kan mo dir mouvwar, mo pa pe koz fizikman neseserman, kwaki laper, li ena lefe mem fizik. E ena bann dimoun trouv zot malad, parski kifer, zot, ebien, ena laper. Li kapav fizik, li kapav mantal, li kapav spiritiel, li kapav emosionel, tou sa se bann lefe sur, ebien, se zaspe de lavi ki laper, ebien, li, parfwa, li pe domine. Me se matin, nou kapav deza kriye gloire à Dieu, ki le Seigneur est le Seigneur et le Dieu de la délivrance, e ki li liber nou, ki li delivre nou. Biensir, vizavi de bann, ebien, sitiasion parey, kouma nou lir o debi dan le Psaume 34, e David, li dir dan le verse 5, « J'ai cherché l'Éternel et il m'a répondu. Il m'a délivré de toutes mes frayeurs. » Quand on tourne vers lui les regards, on est rayonnant de joie et le visage ne se couvre pas de honte. Peuple de Dieu, pena personn dot ver ki nou kapav tourne, si ce n'est ki nou tourn nou ver notre Dieu. E se li ki delivre nou de nou laper, delivre nou de nou bann frayer, e ki delivre nou osi de tou so bann lefe. Kan nou regard laparol de Dieu, li dir nou koumsa ki lantidot, si nou kapav koz ainsi, de laper, se, ebien, lamour. Kar li dir dan 1 Jean, le chapitre 4, le verset 18, ki pena laper dan lamour. Lamour parfe bani lakrint. E nou kone ki kan il s'agit de laper, la version Passion de sa mem verse la, li dir ki, ebien, nou gagn laper, laper li vini, se parski nou pe pans a enn pinision, nou pe pans a enn koreksion, e nou ena laper de reze. Se matin, les ki nou kapav etablir an noumem ki lapinision ki ti bizin tom lor nou, le satiman ki ti bizin tom lor nou, selon Ezai 53, inn tom lor Zezi, e ki nou pena pou per okenn pinision. E kan nou pa per pinision, ebien, nou pou vreman pe zwir d'enn liberte extraordiner. Parski kan nou pe pans a bann pinision, nou pe pans sirtou osi a satiman, nou pe pans ki, ebien, nou pou et repri e lafason ki dan nou lavi e petet nou paran inn reprann nou, petet ansegnan finn reprann nou, petet bann seki siperyer dan nou travay finn reprann nou, ebien, li finn kapav koz bann blesir e sikatris an nou. Me isi, Bondie pe dir nou klerman ki lamour parfe bani lakrint. E lamour parfe e Zezi, e Zezi et an nou, linn fer so labitasion an nou. E kone ki si pena pinision, kone osi ki Lesegner, li selwi ki zame pou rezet nou. Fode pa ki nou ena laper di reze. Parski Die, zame li pou abandonn nou, zame li pou deles nou, zame li pou les nou a mi-semin dan ninport ki kiksoz nou kapav inn antreprann. Die, li selwi ki res avek nou 24 lor 24. E nou konpran osi ki nou fer li konfians, notre Dieu, e ki pa pou ena nanye ki nou pou kapav fer, ki, ebien, li pou repous nou. Parski mem kan la, si nou fer kelke soz ki, ebien, pa selon laparol, e e ki nou finn, ebien, mem ariv pou petet ena esek, nou kapav fayir, me Bondie so pardon, li touzour la. E se pa enn kiksoz ki nou fer aster, kan nou tonbe, nou releve toutswit. Kan nou bizin repanti, nou repanti toutswit. E nou kone ki lamour de Die, ebien, li telman gran ki li pa pou deles nou. Pep de Die, pa oubliye, nou dan enn relasion avek Lesegner. Nou pe mars avek li, nou pe avanse avek li, e ki notre Dieu nou prome ki zame li pou repous nou, zame li pou rezet nou. Zis sinpleman, si nou fer enn flashback dan, ebien, parabol di fis prodig, e li ki ti'nn oze pou dir, mem si mo papa li tret mwa kom enn de so bann serviter, me neanmwin mo pou al ver li. Kot la, li ti pe krwar ki li pou bizin al tap laport pou, ebien, li et resi, me Leper ti pe atann li pou resevwar li. Se matin, ki nou kapav et konsole e ki nou kapav ena osi sa konfians la dan nou Segner. Alor, sa bann laper ki apel laper de koreksion, pinision e osi de reze ki li kapav debaras nou de sela. Laper, sa, mo kapav, ebien, koz mem sibzektivman. Laper, li osi kiksoz ki blok nou dan le sirnatirel. Dan set sezon de zenn e de priyer, mo atann ki nou pe priye afin ki le sirnatirel vinn natirel. Parski, ebien, se seki Bondie dezir. Ki, ebien, so volonte li fer lor later kom se deza dan lesiel, setadir le sirnatirel, li vinn natirel e li et, ebien, veki lor later. Me par kont, seki pou liber nou de laper vizavi, ebien, le sirnatirel, se lafwa. Lafwa, li pou liber nou. E nou bizin toultan pe viv par lafwa, kar laparol de Die dir nou koumsa ki, ebien, mon juste vivra par la foi. Alor, nou ena de kwa, nou ena enn zarm, e laparol de Die dir nou koumsa ki lafwa, li osi agresif. Ki nou kapav an tou tan pe anpes laper pou pran le desi lor nou e ki nou servi lafwa pou nou kapav avanse e met li an derout. Mo ariv realize ki mem dan sa sezon, dan sa letan ki nou pe viv la, mwa, mo bel e bien krwar ki nou inpe parey kouma lepep ki finn sorti de Lezip avek, ebien, plin, ebien, an zot posesion, lor, larzan, e ki zot pe avanse, e ki zot pe sorti dan enn mantalite desklav, e zot pe vinn enn nasion, zot ki pa ti enn nasion, zot pe et forme par Lesegner dan ledezer, e ki, an avansan, ebien, zot ti ena boukou. E mwa, mo krwar ki Lesegner inn konfie nou boukou. E toutaler, nou pou trouve kouma lesoz ki li finn donn nou, li finn donn nou an grann mezir. Me zis pou dir ki kan nou lir parabol de talan dan le liv de Matie o sapit 25, dan le verse 25, nou trouv selwi ki ti'nn gagn enn sel talan. Alor, par kont, so bann lezot kamarad, enn ti'nn gagn sink, enn ti'nn gagn de, e le dernie, li finn gagn enn sel, e selwi ki finn gagn enn sel, lerski li finn retourn ver Lesegner, li'nn dir ki, mo finn gagn per. E kan li finn gagn per, li pa finn fer friktifie so talan. E etan done ki li finn gagn per, sela finn blok li. E mwa, mo dir se matin, mem dan nou lantrepriz, mem dan, ebien, bann kiksoz dan ki nou involve, si ena laper, nou pa pou fonse e nou pa pou avanse. Me nou, nou ena Lespri Bondie an nou, avek nou, ki pe gid nou e ki pe gid nou mem dan nou lantrepriz. E leski se matin nou anlev, ebien, tou laper e tou laper ki pe kapav blok nou dan nou travay? E les nou dir ki nou kone Lesegner, li avek nou, li ki akord nou talan, li pa deles nou apre, li totalman, konpletman avek nou, e nou kone ki avek li nou toultan ena sikse e nou toultan reisi. Kwaki nou kone ki enn esek, enn fay, ebien, enn non-reisit, se pa, koumsi dire, lafin, me nou, nou bann dimoun ki kontigne avanse, ki kontigne bouze, ki kontigne krwar, ki kontigne, ebien, kone kouma pou ekout lavwa di Segner, pou ki, ebien, reisit, li toultan, ebien, enn eleman ki prezan dan nou lavi. Dayer, eski Lesegner pa'nn dir nou pou ale de gloire en gloire, de succès en succès, ebien, e nou pou avanse, e sa promes la, li pa finn sanze. Le liv de Lapokalips, li dir nou kelkesoz konsernan, ebien, laper. Li dir ki dan Apokalips, le sapit 12, le verse 11, les nou lir li, mo kone ki nou konn li par ker, e nou bizin konn li par ker, li inportan. Li dir nou koumsa ki l'accusateur de nos frères, celui qui les accusait devant notre Dieu jour et nuit, ki'nn arive, li finn et presipite anba. Et dans le verset 11 du chapitre 12, li dir, ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage, et ils n'ont pas aimé leur vie jusqu'à craindre la mort. Setadir, zot pa finn krinn lamor, e mem si sela voule dir depoz zot lavi, pou insi dir, vizavi lamor, zot inn pre. E se matin, konpran ki kan nou vink laper de lamor e osi bann lezot per ki petet mwins, les mwa dir zot ki nou ena enn viktwar vreman extraordiner. Dan laversion Passion, li dir nou koumsa ki zot triyonfe parski zot pa finn kontan e zot pa finn atas zot a zot lavi, mem anfas de lamor. Setadir, zot pa ti per pou mor. E an n'ayant pas peur pou, ebien, perdi zot lavi, seki zot ti pli for, ebien, ki lamor. Se vreman extraordiner. E se matin, konpran ki nou pena per de lamor, parski deza nou finn mor a nou ansien natir e nou viv kom nouvel kreatir e nou viv pou leternite dan nou relasion avek Lesegner e osi dan nou lintimite avek Bondie. Enn lot, si nou kapav dir, solision konsernan laper, nou lir li dan Zid, le sapit 1er, le verse 21. E Zid, li kler konsernan sela. Li dir sesi. Zid, ebien, o verse 21, e mo lir apartir le verse 20, li dir, pour vous, bien-aimés, vous édifiant vous-mêmes sur votre très sainte foi et priant par le Saint-Esprit, maintenez-vous dans l'amour de Dieu. Maintenez-vous dans l'amour de Dieu en attendant la miséricorde de notre Seigneur Jésus-Christ pour la vie éternelle. Dan version Passion, li dir nou koumsa, ki konstaman e progresivman, ki nou batir nou les uns les autres sur les fondations de nou lafwa sint, en priant à chaque moment par la puissance de l'Esprit, nou pou kapav gard noumem dan lamour de Dieu et en attendant la miséricorde de notre Seigneur qui accorde la vie éternelle. Pep de Dieu, nou tou ki la, nou ranpli de Lespri Sin, nou batize di Sint-Espri, e nou kone ki nou kapav priye an espri a ninport ki moman nou anvi. E Zid dir nou koumsa ki nou bizin batir noumem, nou bizin edifie noumem, e nou bizin gard nou dan lamour de Dieu. Lamour, li pa per, ebien, montre ki ena pinision, ena reze, ena koreksion. Lamour, kwaki laparol de Dieu dir nou koumsa ki, wi, selon Ebre, li, Lesegner, li pou koriz nou. Me koriz nou, fode pa ki nou ena sa panse la ki se sera avek enn baton. Me non, koriz nou, se sere ki Lesegner, li pou amenn nou pou trouv, ebien, seki e zis, seki e bon, seki e inb, e dayer, kouma li dir, e atann de nou, seki nou mars inbleman avek Lesegner, e lakoreksion, se seki li pou diriz nou. Ofer, e kan nou pe parl osi de koreksion, li parey kouma enn arb, enn arb ki petet li kapav pe pous traver, nou pran enn baton, nou atas li, se pa ki nou kas li, me nou atas li avek baton la, setadir nou koriz, ebien, so statir, nou koriz li, ebien, kouma nou anvi amenn li pou pouse drwa, ebien, se sa enn koreksion. Alor, se matin, ki nou kapav kler lor la, e ki fode pa ki nou per mem koreksion, ebien, de notre Dieu. Jean 20, le chapitre, ebien, 14 à 17, laparol de Dieu, li kler. Zezi, vizavi de Marie, pa la mama, me Marie de Magdalene, li dir nou koumsa, ki li dir, al dir a mo bann frer, ki mo Papa, se zot Papa, ki mon Dieu, ebien, est votre Dieu. Dieu est notre Dieu. Le Père est notre Père. Jésus est notre Seigneur. Le Saint-Esprit, le grand consolateur, est avec nous. Alor, fode pa ki nou permet ki laper, ebien, li kol avek nou, ouswa li kelkepar pe kamoufle, e nou bizin kapav se matin liber nou de sela. Ena telman de pasaz dan laparol de Dieu, telman, ebien, de promes dan laparol de Dieu, ki la, e mo kone ki zot la pou ke nou pena per. Zezi, konbien de fwa li'nn dir, "N'ayez pas peur"? Mem kan la, e laparol de Dieu dir nou koumsa, ki li ti pe marse, ebien, ver 3 er dimatin, lor delo, e ki bann disip ti pe krwar ki sete enn fantom. Me li'nn dir, "Ne craignez point, c'est moi." E nou kone ki li'nn rasir zot. Me si, an mem tan, si, se matin, mo anvi dir, si dan to mantal, parfwa to pe ariv trouv bann kiksoz ki, ebien, kontrerman ou diferan ar zot realite, Les mwa dir twa ki Lesegner, li liber twa e li delivre twa se matin. Le psaume 91, li kler, li dir nou koumsa ki nou pa bizin per. E li dir nou, fode pa ki nou per de kwa ki se swa. E mo kone ki nou apiy nou boukou lor la. Se pa enn kestion de le met, e le psaume 91 sou nou oreye, me le psaume 91 bizin trouv dan nou leker e trouv osi dan nou panse. E nou bizin pas a laksion e non selman medit li, me konfes li. Konfes li, setadir dir seki, ebien, le psaume pe dir. E mo kone ki nou kapav apropriye nou de sela. Le psaume 91, li dir sesi : « Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. » Extraordiner. E avek sela, kone ki pep de Die, dan le verse 11, li dir koumsa : « Mo pou ordonn mo bann anz. » E nou kone e nou repet li ki bann anz, zot la o servis de sin. Nou ena bann anz a nou servis. Dan Lansien Testaman, nou kone ki Elize ti bizin fer ki so serviter, so lizie ouver e ki li trouv seki, ebien, avek zot. Les anges de Dieu étaient plus nombreux que lennmi ki ti antour zot. E sa ti amenn Elize pou ne pa panike e li'nn fer de sort ki so serviter osi, so lizie inn ouver e ki li finn kapav res dan, ebien, lape e relax. Se matin, kone ki les anges de Dieu tout otour de nou, avek nou, e ki Bondie, li nou avangard e li nou aryergard. Li pe vey nou ledo e li osi devan nou. Tou seki mo finn ariv dir la se matin, mo kone ki petet d'une façon ou d'une autre, nou kapav idantifie nou a kelke sort de sa bann laper la. Me se matin, mo anvi fer kelke soz ansam avek zot. Mo anvi fer enn mini cure d'âme avek zot. Parski mo kone ki kouma nou pe zene e nou pe priye, nou bizin vink konpletman laper. Parski mo'nn dir ki laper, li pou toultan ena sa lefe paralitik la, li pou rod paraliz nou, li pou rod blok nou. E nou, nou pa finn et apele pou et bloke, nou finn et apele pou avanse, pou ale. Kan mo pe dir enn mini cure d'âme, parski les mo donn enn temwagnaz konsernan momem. Depi mo lanfans, si mo regard an aryer, mo finn, ebien, et size a bann evennman ki finn amenn laper pou rezid la. Bon, bref, mem a lekol biblik, mo finn ena laper. Laper a enn tel pwin ki kot la, ebien, mo ti pe segne. Mem avan louvertir de set egliz an 1992, ebien, enn semenn presedan louvertir de legliz, mo finn segne pandan, ebien, 7 zour. Tousala parski kifer? Laper, stres, ti'nn sezi mwa. Bien sûr, c'est quelque chose du passé. Me mintnan, kan mo parl de bann lezot evennman, kelkepar, mintnan, dan leprezan, kan mo bizin avanse, souvan mo ariv dekouver, kouma dir souvan, mo dir mersi Segner ki par so lagras, a sak fwa ki li finn montre mwa ou ki momem mo'nn idantifie, mo finn fer kouma David dir dan le Psaume 34, mo finn galoup ver li, e li, li finn delivre mwa de tou mo frayer. Seki ena enn kiksoz ki inportan ki nou sezi, seki Zezi, li viv andeor de seki nou apel letan e lespas. Li viv kareman dan leternite. E nou, par kont, nou viv, ebien, dan lespas. Nou viv, ebien, dan letan. Pa oubliye ki letan a ete kree par Die, selon Zenez. E ki mintnan, nou ki trouv nou la, fode pa ki nou panse ki Lesegner, li pa kapav retourn an aryer avek nou dan enn period ou dan enn letan spesifik, kot la nou finn et anvayi par laper. Alor, kouma mo pe dir, nou fer enn mini kour se matin, ki avek mwa, zot swiv mwa. E ki ansam, la kot Lesegner ou kot zot mem, zot finn kapav trouv, zot finn kapav serkle sa evennman la, ki zot trap lame de Zezi e zot retourn laba. E kan zot retourn laba, ebien, zot fer fas a sela e ki zot vink li, e mo kone ki li et fer se matin mem dan le nom de Zezi. Petet seki mo pe dir la se matin, li depas twa. Me si li depas twa, e to pa pe kapav fer li la, ebien, imediatman, be, to pou kapav pran enn letan dan sa semenn de zenn la e fer li. E les mwa dir twa, to pou trouv delivrans konple e total. Dayer, Lesegner, inn apel nou pou et viktorie e plis ke vinker. Me les mwa dir twa ki kan to fer sela, to pou aleze, to pou libere, to pou vreman, ebien, kapav bouze e repran le vol de laigle. Laper deryer. Bondie dir dan Romin, le chapitre 8, le verset 17, ki li pa'nn donn nou enn lespri desklavaz pou nou et ankor lie, bloke, me li'nn donn nou enn lespri dadopsion par lekel nou kapav kriye Abba, Papa, e konpran ki nou libere de seki nou apel sa lien de laper la, de lesklavaz la. E se matin, Bondie dezir ki nou viv libreman e ki laper pena okenn lanpriz dan to lavi. Laper kapav amenn stres. Laper pe kapav, ebien, blok twa mem. Parfwa, akoz laper, to pa rod apros twa de Die. Kwaki, ebien, parski to per ki to fer kiksoz ki pa bon, e to pe panse ki Die li pou repous twa. Me non, zame de lavi. Se matin, konn sesi. Die pa finn donn nou enn lespri de per, me li finn donn nou enn lespri de fors, damour e de sazes. Me si to trouv twa dan to lavi ankor ena afer a bann per ki finn kamoufle zot, se matin, ebien, to anlev tou, ebien, bann kiksoz ki finn kapav kamoufle sa ou ki tomem to finn esey pou kamoufle, me ki odedan de twa, to pe viv laper la, se matin, c'est le jour de to libération dans le nom de Jésus. Amen. Les mo osi priye e mo dir, Segner, to parol li espri e vi. E se matin, mo kone ki to le Dieu ki an set sezon de jeûne et de prière, to pe osi, Segner, liber nou. Segner, to pe repous, Segner, lennmi ki rod pou antour nou. E to selwi, Segner, ki delivre nou de tou nou laper, dan le nom de Jésus, e ki fer de nou bann vayan ero, e ki, Segner, nou posed seki to apel nou pou posede, dan le nom de Jésus. Amen, amen, amen. Se matin, ena kiksoz ki mo dir, se ke kan nou zene, nou fer li APCF, nou toultan, ebien, nou pran enn lofrand, setadir enn lofrand ki nou met de kote par rapor a tou sa bann repa ki nou pa pe pran la, nou pran li e nou amenn li e nou sem li. Alor, nou pou fer ainsi mem lasemenn prosenn, setadir kan nou pe terminn nou zenn. Me an se zour, kone ki seme, li amenn, ebien, enn semans, li kapav amenn enn lafore, kouma nou dir, e li amenn miltitid de frwi. E les nou aport nou ladim e nou lofrand, e les nou fer li kom se semans, e ki nou kapav kredit le de kont ki, ebien, afise lor nou lekran. E kone ki an set sezon de zenn, ki, ebien, Bondie, li pou vey lor so parol pou li akonplir li, e nou kapav ale e fixe nou lor Ezai 58. Amen.